Professor Malu Falihohau, Saturnina Fernandes e o programa Sabor a Timor. Telespectadores, e o episódio de hoje, menu nebe mami se oferece beta botsira, makanarang, sasoro laqueiro, no menu ikus mak abukat kurideu. Mas bem antes de preparar o menu sirne, uluk nanay, ite precisa até na informação tu irmai. Pastelimang momos, rosabão, pelo menos 20 segundos. Faça equipamento sira nebe mak ite se usa, pode produz menu hirakne. Não faça ingrediente sira, gastação sira nebe mak ita tu tem iha menu idane. Programa idane, realiza tampa serviço hamutu entre Ministério de Saúde, União Europeia, GMNTV no Unicef. Dia telespectadores, a tua bada que tenha tempo, mas ita bahare processo halo menu da huluk, sasoro laqueiro. Uluk nanay, a me apresenta vai ta botsira, ingredientes nebe mak a me se utiliza. Iha ne, iha fos nebe mak a me usa hori halo sasoro, fos rai, nebe mak kormuting, tu irmai laqueiro, laqueiro nebe mak ita usa laqueiro tasak, belemos laqueiro oki, nebe iha menu idane a me kara usa laqueiro nebe mak tasak. Iha nang manu Timor, nebe mak ita stay foti nia isin deit, pwede kahur iha sa sore dani. Tu irmai, ita menta ho berdura ruma, morotahan ruma, may be iha ni ami uza, angriyaw maksaya nesa morotahan. I ami menta ho lishmuti. Tu irmai, ita se hare prosesu atu halo sa soro lakiru. Uluk nanay, ita se hatur uluk lay be. Nebe ami preparo na sana iha ni. B, mi haturon agora mi takalay para ni bel nakali. O dihen hela, B atu nakali, ami prepara ingrediente sirene, precisa halo, precisa kuah halo kik. Lakero ita tengah sayuluk ni kulit. Ok, laqueiro ho kuah hotona. Mabe ita hein be na kali lai mi tatau. Hau atu kuah na ang manu, be hawa sai ruin. Pode reenrelar a mim prepara ingredientes sirne, cara porra noi na fatin kata hahan sira ne bema kita prepara menu hirakne e aninha nutrição ou ne função e daída. Ne be carboidrat, makanesan atu fo força vai ter ne isin, depois proteína, fo halo haburas, no vitamina sira fo proteção vai ter ne isin. Agora está areto bem na calhona, também ele começa a liana, está beletaona na mano, o laqueiro.
Angiria um bele troca ho mostarda ga modo muti mos bele. Conforme vai tenia a cara que tenia gosto. Tamba modo muti angiria ne hanesa modo ga verdura ne bema hotu ia ne nutrição. Eita, coco tu lo que vale para carro na fatinha, agora nem na cara capaz. Minuto Ruatan Sanita, beleza, na Foz. Tá, telespectadores, Minuto Ruatan, agora o tal Foz Bahia. Laqueiro Ronani, bem maconha, tá o louco. Feita cahur. Neita tem que cahur bebê, gatunha bele grosso. Também está outro ratene, vai bem, está halo sassoro. Da la ruma nia nakali, às vezes to obe nakali sai com sisana. Então, ita tem que ser cuidado na fatin. E bele mos, cahur na fatin, atu nune nia bele dodo kalais. Bebê agora o tacala lá estela e depois na cali lhe estela e maluco que filha fale. Dia que maluco haria na insira, o ano aí tenia sassoro, hanesan fos, taqueiro, ho, na ane bem a corrida taulo, nia taça cona, no quase dodo, então ita haria lá e para tu ita bel taona, moro tahamba. Sim, a nia dodo kona então ita bele taona mortahanga angria ne bema kohi ita kua depois e kahur roha mutuk di dia para nia bele nia mos bele dodo ha foi ma kohi ita tau lish muting no masin yodium para pesta sai. Ao lali que ataca, você quer nessa nelai, tamba ao precisa a tu deu utiliz, tau tamba, a tu tamba e depois mac nasce. Tau bele tau direita que eras. Né tamba bebê sira mato consumo, então mesmo ia início forno iona kata equipamento soto tem que ser facemo soto, tamba né tem que harer dia kata equipamento sem vida tuza né mostro né. Tem que confirma de dia que se nem for de ter de molo kusa tem que amostra dia. Neba bebê, nebe mak fulang neng. So, haha ida nene ita foba bebê, lorong ida pelo menos dala rua e cada fone, wen ida fo dala ida ne, mais ou menos kanuru rua to tolu det. Importante liu mak ida ne hanesang haha complementar atau completa det inanya susu ben. Bat nebe importante liu katak susu ben inanya mak penting importante liu. Aha, nebe mak kita prepara tambah ni fulang neona, antau ite halo
ahane para tu ajuda tan a tu completa litan e na Jesus bem. So telespectadores, o malu carena em sira e da nema que resultado sa soro laqueiro ne bema que ita prepara ba bebê fulang nem. Olá, how a bola fai? Im hotu dia kalai. Contente bela soro malo fale hoita boa tira e haloran ohin. Ohin, ita se colia kona ba cuidado bebê no labariki, liliu kona ba nutrição. Olá, avô. A tua ru discussão ne, ao hakara kusu, tan sami kita precisa hatene kona ba cuidado ba bebê no labariki xira. Dar inanaman, importante ba ita atu hatene, kona ba, fo haham ba bebe no labare kik, tan ba ba inhira labare sira se kik, sira se krese, no desenvolve la lais ku siloron ba loron. Sa ida det mak bebe precisa hang ka hemu ba inhira nia moris? Ba inhira bebe moris mai, nia precisa hemu susubeng inan det. Tane, a rufo queira se subir inam ba bebê e a horas da rulo me laran a foi em parto. Tem que for se subir quinor ba bebê. Se subir quinor ca colestrum, mudar se subir inam, nebê sai da rulo e a loran tolo ca hat me laran a foi em bebê muris. Nebê, guiar ba bebê, não ajuda a proteger bebê russi moras. Favor, consulta o pessoal de saúde, cara que se vê inan se deu que sai e a loron tolo ni laran a foi em bebê moris. Se se vê em quinor, nebe sai da rulo que a foi em bebê moris, dia que ba bebê não protege bebê russi moras. Bebê precisa remude que se vê inan nian tofu la gira. Bebê precisa se vê inan det durante fulanen da rulo. Tamba, susuben inam fornece hahan hototu no BNB bebê precisa durante fulanen da hulu kusine mores. La bele fo boatelo, maski be ritmos la bele fo durante fulanen da hulu. Fo susu tuir bebê ni hakara ka exigência, loron no kalan bain hira det bebê hamlaha. Bebê la precisa be mas que ia clima manas los. Fogo a telo ba bebê, se halo bebê la don susu, não se reduz quantidade susu bem, nebê ita boat produz. Fodet susu bem inan ba bebê, to bebê halo fulanen da hulu. Tansama, ita precisa fodet susu bem inan nian ba bebê durante fulanen da hulu. Importante tebes, ato forer se subem inam ba bebê, tamba, se subem inam fornece hahan hototo no BNB bebê precisa durante fulanen da hulu kusi moris. Se subem inam e a nutriente perfeito, fácil a tudulas, no protege russi infecção. For susu exclusivo, durante fulanen da hulu, protege bebê russi moras. Anessa, diarreia, não infecção respiratória. Fosusu ajuda a relação do homem entre inan no bebê. Protege inan em saúde, não adia inan e sem rua filafale. Fosusu ni custo menos liu, compara o forrahan artificial anessa se sube em fórmula. Forrahan ca líquido selo além de susubem inam ba bebê, inclui susubem fórmula KB antes bebê halo fulanen, bele estraga bebê no estômago, não reduz benefício hototo nebe bebê retan russi susubem inam. Por susu exclusivo durante fulanen da hulu,
protege bebê se mora sua oe, anessa diarreia, não infecção respiratória. Dia que malu harena insira, afoi ita halo preparatia hang dahulu sasoro lakeru. Oras ni aku si apresenta pa ita bot sira o ita hamutu prepara hang ikus niya kusi episode danemak hudi abukat deut. Atu halo menu idane o menu hudi abukat deut. Ami fanoi na fatin ba ita hotu kata molo katu halo menu ida ita precisa. Faça 5 momos com sabão, pelo menos 20 segundos. Faça ingrediente sira na vema que está usando para produzir menu e dané. No mos, faça equipamento sira. Também dané importante ali, o ato bela retang, haha na vema que saudável na higiene. Diak, ato halo menu hudi abukat deut, ita precisa ingrediente sira, makanesan, abukat fuan, lokiona. Nomos hudi tasak, hudi nebe tasak diak, ihani ami foti hudi mandar, bala bebe, ita bela uza hudi labarik, nomos hudi nebe mandar. Ami se uza det hudi fuan rua, no abukat fuan ida, ita bela mos hamidar litang ho masimidar ituang. May be se ita hare kata hudi ne midar diakona, latau masimidar mos diak. Oke telespetadores, agora ita tama ba iha, prosesu atu halo hudi deu, hudi abukat deu. Hudi ni bemak iya, tambah dana lalu si proses teing. Kita foti hudi, kita loke direita atau kira si bika ni bemak pronto ana. Kita dia utuluk tele hudi, kita tahu ses ba sorin, depois mak kita tahu abukat. Mais ou menos hudi deut ne rahungona ga dodokona agora au foti abukat. Abukat ya ne au foti sorin deit. Oke, dan ne musta deut. Tambah hudi midarona mebe abukat kare persisa ituang masih midar. Kare persisa tambah bebe ne fulane seki kuang so persisa bikin nebe kik nebe imut-imut para tu hal furak. Oke, agora au tau ihane. Precisa abukat atau bela infekta. Oke, telespetadores, ite ni menu ikusus episode dan ini bema kanarang hudi abukat deut mak pronto ona. Pronto atau apa ite ni bebe sira. Wahira foda leida kanuru rua gatolu deit. Ami hakarak fanoi na fatin kata programa ida ni realiza tamba serviço a mutu entre Ministério Saúde, UNICEF, União Europeia. No GMN TV, ita sei hasor malfali episode tuir mai o menu sira nebemak
preparado na Rússia Ministério da Saúde. Bainhira bebê hahu hang ona hahan selu ki hafulang nen saida makinan amam bele halo hori azuda bebê atuhan. Bainhira bebê começa hang ona ina namam precisa. Paciência no badinas encoraja bebê atuhan. Kosh bebê yahitin durante fohan. Kahateke ba bebê Bainhira bebê tur ia ema seluk nihiti. Precisa paciência, la bele obriga bebê a tuhan. Durante ne'e, ami sempre rona con abahahan complementar. Bele explica mai ami saida ma fohahan complementar ba bebê. Fohahan complementar ba bebê kata. Fohahan seluk ba bebê, bainhira bebê halo ona fulang. Tamba susu bem inande lanatong ato tizi bebê necessidade nutriente hututu. Bebê, inan precisa no encatar. Susu bem inan se inafatin, sai haha importante ba bebê. Tamé, precisa continua fosusu nafatin ba bebê tutina rua kali. Mas que bebê han on haha selo kahan complementar. Saída ma kami persija noi bainhira agu fohahan komplementar ba bebê. Bainhira fohahan komplementar ba bebê, ita botira persija hanoi. Idade, frequência, quantidade, textura, variedade, fohahan ativo, ka responsivo, noi zeni. Higiene, liu-liu konaba, faça lima antes prepara haha, no molok ata fohan ba bebê. Asegura kata, equipamento da bica no kanuro, nebe usa ata fohan ba bebê, ne tem que mox. O insa fohan ba bebê bainhira sira halo ona fulangne? Hahu usi fulangne, bebê precisa haha selo, Ori aumenta ba susu ben ina. Continua fo susu na fatin ba bebê tuir nini hakara ka exigência e haloron no kala. Susu ben ina sai na fatin parte importante ba bebê ni hahan ka dieta. Tane fo susu ulu molok fo hahan selo. Buat importante nebe inan aman persisa tau atensaun Bainhira fohan ba bebê makanesa. Se bebê fulanen, precisa fohahan complementar da la rua lor-loro, no aumenta fosusu bebê. Fohan kanur rua totolo iha kada fohan. Fahan nebe fo ba bebê, tem que mamar no grosso, ato fo energia kanutrente nebe na tom ba bebê. Hahu fohahan fo força, Hanesang, sasoro, viuk midar, no viuk ropa nebe deutiana. Bebê precisa tempo atu hatomang ang. Atu hang-hang nebe lao susubeina. Labelo obriga bebê atu hang. Precisa paciência no badinas hori encoraja bebê atu hang. Usa bican ketar hori fohan ba bebê Ato segura katan ni hang hotu hang nebe itafo bania. Continua fo susu bebê no fo hahan complementar ba bebê fulané da la rua loron-loron. O insa fo hang ba bebê nebe halo ona fulang hitu to walu? Bainhira bebê halo ona fulang hitu to fulang walu, bebê precisa hahan selo hode aumenta ba susu bem ina. Continua fo susu na fatin ba bebê, tuir nini hakara ka exigência e haloron no kara. Susu ben inan
sai na fazem parte importante para bebê nihaha ka dieta. Tangne fo susu ulu molo fo hahan seri. Buat importante ni be inan aman persija tau atensau bai hira fo han ba bebê makanesa. Bai hira bebê halo ona fulang hitu to fulang walo, precisa fo hahan complementar dala tolu lor loron. No aumenta fo susu bebê. Foha han kanuru hitu to kanuru sanuru iha kada foha. Kahang nebe foba bebe tenki mamar no grosso atu fo energia ka nutriente nebe na tomba bebe. Hahu foha han fo forza hanesa, sasoro, biurmida, batarut, no feukropa, nebe deltiana. Bebê precisa tempo a tua toma a, a tua nebe lao susu bem ina. Labela obriga bebê a tua. Precisa paciência no badinas, encoraja bebê a tua. Usa bicanqueta, pode fuhan ba bebê. A tua segura kata, bebê han roto, han nebe fo bania. Continua fo susu bebê. No forra ramba bebê fulan hitu, to fulan walu, dala toru lor loro.